Rwan, John Ogwen sy'n dilyn Ddoe yng Coed y Bleiddiau. Croeso ato ni I ddilyn Ddoe. Yn ystod yr ail ryfel byd, roedd yna un llais oedd yn gyrru iasau oer I lawr cefnau gwrandawyr radio ym Mhrydain. Llais William Joyce, neu Lord Haw-Haw oedd hwnnw, a llais croyw propaganda'r Drydydd Reich. Ond cyn symud i'r Almaen, bu Lord Haw-Haw yn aros am gyfnod yn ardal Maen Twrog. O leia, dyna mae rhai pobl yn ei honni. Germany calling, Germany calling, Germany calling. Here are the Reichsender ambush, Station Bremen and Station DXB on the 31-meter band. You are about to hear our news in English. Enw iawn oedd William Joyce, a fe ganwyd o yn America, yn New York a dweud y gwir, lle oedd ei dad o'n nŵr busnes. Ond pan oedd rhyw 2 oed mi ddar ei dad o benderfynu dod yn ôl I Iwerddon, iddo fo gynnal I ddinasyddiaeth Americ. Wedyn, mi symudodd I Lundain I fyw ac I gododd siop groser yn Llundain. Germany calling, Germany calling, Germany calling. Here are the Reichscenter Hamburg, Station Bremen, and Station DXB on the 31-meter band. You're about to hear our news in English. The German resistance continues, despite the successes which the Allies have gained during the past few days. Germany is sorely wounded, but her spirit is not broken. Let us be realistic and candid with ourselves. Self-deception is a dangerous pastime, especially these days. Of the numerous and wild rumors which naturally spread like wildfire in circumstances of the present kind, I will take no notice. Any fool or any fraud can manufacture them at will, and can find ready market for them. Nawr, fe alwyd yn Lord Haw-Haw oherwydd o'n dieddol I siarad yn bendificaidd. Ydych chi'n gwybod, poeth yn ei geg o felly, siarad yn posh ynddo. A dyna pam yr rhoddwyd y glas enw Lord Haw-Haw arno. Helo, Smaether. Sut rwy'n John? Da, diolch o'r. Di dod ar drywydd William Joyce, dwi. Dawch am awn. Diolch o'r. Pe bach chi'n mynd I Ffestiniog, dwi'n gwybod am nifer dda o bobl sy'n mynd ar ei llw I ddweud bod William Joyce neu Lord Haw-Haw, fel mae rhawi yn abod o, wedi bod yn aros yn Coed y Bleiddiau yn ystod y 30au allu. Mae o le igon anghysbell I rwy'n diarth a ddeu gwir, ond hen du arolygydd y lein bach oedd o, a tu hofynden o bobl yn ei alw o ar lafar estalon. Ond Coed y Bleiddiau, pawb yn abod o heddiw. I rwy'n diarth sy'n igon hawdd I fynd ar goll ond Oes na dystiolaeth bendant fod Lord Haw-Haw wedi bod yn Coed y Bleiddiau? Na, oes, does am tystiolaeth bendant bod William Joyce neu Lord Haw-Haw wedi bod yn Coed y Bleiddiau. Ond mae yna ddogfen yn Archifdig Gaernarfon sy'n enwi St John's Philby fydd yn aros neu'n rhentu'r tŷ yn y 30au ac mi oedd Philby a William Joyce yn troi yn yr un cylchoedd fel dwi'n dall ac yn perthyn i'r mudiad
National Socialist League. Wedyn dyna o bosib oedd y dynfa i Joyce ydym yma. Mae hynny yn bosib oherwydd yn y cyfnod hwnnw yna dipyn yn dod i aros yn y tai yma sydd i gael ar ochr y lein bach felly. Faint o sôn o yna gyn bobl Ffestiniog fod Haw-Haw wedi enwi dyda ni llefydd yn yr ardal? Unwaith eto, dwi wedi clywed amryw o'n Ffestiniog yn dweud bod o wedi enwi llefydd fel Maen Twrog ac yn y blaen. And mae wedi enwi rei fel y Johnsons sydd wedi symud i fyw i Coed o Bleiddiau ond oedd yn byw yn Pen y Bryn y pryd hynny felly. Ac enwi amryw o'r eraill fel dwi'n darllen de chi. A sa bobl yn turu'n ddi wyn yn def bod wedi enwi y llefydd ar pobl yma felly. Mae yna, sawl ffordd ydych chi'n mynd i fyny. Ar hyd y lein fach i ddechrau cychwyn. Wedyn mae yna lwybr i fynd i fyny o ochr Llyn Mair. Mae yna dipyn o waith cerdded wedyn o Pen y Bryn draw a dros y lein at Coed o Bleiddiau felly. I haven't got any living proof, but Bob's father used to tell the story that Joyce appeared on the radio. Bob's father had a little Philips battery one then. This was in 1940. And he said, I wonder what the four Johnson brothers are doing now, fighting gallantly but in vainly for their motherland. He made a direct reference to the Johnsons. The Johnson brothers, yes. Because when the Philbys were here, Bob used to come up, you see, and Bob knew the Philbys quite well. But of course, Bob never met Joyce. You met Philby Senior, Mr. Johnson? Yes, and we used to have drinks down at the Oakley Arms with him. He used to come in and that, and we have a drink there. What was he like? Oh, he's a lovely gentleman, yes. I met him as well with Bob down the Oakley, and he got a beautiful cultured voice, but he looked like an old tramp. He'd got a dirty old shirt on and jacket, and he'd got these old-fashioned plimsolls, you know, that we used to wear years ago, done up with the string. How do you feel now, living in Coed o Bleiddiau, that Lord Haw-Haw might have stayed in this house? It's gone full circle, you see, because you couldn't have anybody more for their country than what Bob and I are, so it's gone full circle. Sut siwrna ges di? Iawn? Blinedig, sychedig. Dyda ddi ges. Gawn ni bryd sydyn, wedyn ni lawr i local am beint. Oes yna local mewn lle fel hyn? Nawr, oedd o'n dyn galluog iawn, oherwydd iddo streulio peth amser yn y fyddin a mynd i mewn yn wir o dan oed, gafodd ei daflu allan oherwydd o'r ifanc, mi nath o radd Prifysgol Llundain, a mi gafodd o sbath cyntaf. Nawr, oedd digon o allan o, ond roedd o erbyn hyn wedi dechrau ymhel a gwleidyddiaeth. Yn gyntaf, fi o yn aelod o'r Blaid Geidwadol, ond yn fuan iawn wedi mostly sefydlu, da chi'n cofio, i Blaid Newydd o'n galw gyntaf, ond y British Union o Fascist wedyn. Wedi ddosfedlu, mi ymunodd o ar blaid hynno. A mi ddoth yn siaradwr, galluog iawn, hiawdl iawn, ac wedyn yn swyddog amser llawn efo'r blaid. A sut mae pethau tu a Llundain? O, gwych.
A mi lwyddies i newid enw'r parti. O, be di o rwan? A be ddudodd Mosley? Ond nid y British Union of Fascist, di o rwan. Ond y British Union of Fascist a National Socialist. Na fydde Mosley wneud dim. Be ti'n meddwl o'r slogan? If you love your country, you're national. If you love the people, you're socialist. Be am National Socialist. Di beth ar i fyny? Mae Mick Clark a fi wedi cael dipyn o gefnogaeth yn yr East End. Mae yna nifer o iddewon cefnog yn byw yn fanno. A mae'r bobl leol yn ei cysau nhw. Pob araith bron yn gorffen efo ffait. Noson ar dderchog. Diolch yn fawr. Nosta. Mae Mosley'n rhy feddal. Ti di newid y diw? Lwys i mwna ti'n ei alw fo y sais mwyaf gerddo ddeall diw. Y gwir ydy fod o'n gwbl aneffeithiol. Dydy o ddim digon pendant yn ei arweinyddiaeth. Fyddwn ni ddim yn ei gefnogi fo'n gyhoeddus o'n i bai fod o di addo mynd â fi i'r Almaen i weld Hitler. Be ti di fynd dros i'r Almaen ar basbort Americanaidd? Mae gen i basbort Prydeinig. Sut llwyddis di, Dilyn? Deud celwydd. Arwyddo mod i wedi cael yngeni yn Galway. Wel, gobeithio neu fod na dwi ti ddim wedi arwyddo gwarant dy farwolaeth dy hun. Mae system Prydain yn hawdd i ddwyllo. Mi gei faint o raff yn ni di. Mr Philip Vaughan Davies, ydych chi'n cofio pobl yr ardal yn sôn bod William Joyce wedi bod yn byw yn Coed y Bleiddiau? Oedd o'n lawer o sôn, ond o'n i'n adnabod yn arbennig Bessie Jones a'i gwr, Will Jones. Bessie oedd o'r safeistres yma yn Hesion Tad y Fwlch yn fama. Ac mi fyddwn ni'n gwario lot o amser efo Bessie, cael panod y de efo ac yn y blaen. Roedd e'n deitha i am Haw-Haw yn byw yn Coed y Bleiddiau, a cyn y rhyfel wrth gwrs. Ac byddai'n deud wrtha i bod o'n gradur oriog ac anghynas. Oedd Bessie yn gyfeillgar iawn efo pawb wrth gwrs. Ac ond toedd o ddim yn cyfathrach efo neb, nid efo hi yn arbennig. Oedd hi di weld o gwmpas y lle? Oedd llawer o weithiau. Mae Coed y Bleiddiau, ach weld, di chwarter milltir i fyny'r lein yma. Ac mi fydda'n cerad i lawr reit aml ac yn pasio'r tŷ. Ac dim yn cyfathrach a neg a dim yn sgwrsio efo hi a neb arall de. Felly barn Bessie oedd mae dyn anghynas iawn oedd William Joyce? Anghynas ofnadwy fydda hi de. Felly dwi'n deud wrthach chi fod gan yr iddewon belltith ma fwy o ddylanwad na neb ar fywyd Prydeinwyr. Ac mae'r un peth yn wir am yr Almaen. Maen nhw'n defnyddio Prydain a'r Almaen i'w dibenion i hunan. A be am y wasg Brydeinig? Gai enwi chi'r iddewon sydd â'i bysedd bach bydron yn honno. Blumenfeld, Elias, Ellerman, Lawson, Sheaf, Ackerman, ac mae ganddyn nhw ddylanwad. Yna fedr pobl Prydain ei weld yn glir heddiw. Fe ddysga nhw drwy brofiad chwerw yfory. Mae'r Almaen wedi gwneud yn un barod, ac mae Hitler wedi datgan fod yr iddewon wedi temtio Duw am y tro ola. Cytuno efo Philby. Dwi ddim yn meddwl fod Hitler eisiau rhyfel mewn gwirionedd. Pam bod rhaid i ni adael Prydain, te? Mae'r rhyfel yn anochel.
A dyda ni ddim eisiau aros yn y twll lle yma drwy gyfnod y ryfel. Be ti feddwl sy'n byd digwydd i genedlaetholwyr sosialaidd mewn gwlad sy'n ryfel yn erbyn Hitler? Be nawn ni ta? Ffoi Iwerddon? I'r Almaen. Tua amser yr rhyfel, mi symudodd i'r Almaen. A mi ddwedodd gelwydd, mi ddwedodd fod o'n dinesydd Prydeini gen mwyn cael y pasport, ond draw a fo i'r Almaen. Ac yn wir, ar oto blwyddyn yn 1940, mi ddoth o'n dinesydd Almeinig. Ac ar hyd y rhyfel, mi fu o ar y radio yn rhoi negesia drosodd. Oedd o'n dweud bod Plas Tan y Bwlch i fod yn ben cadlys i'r fyddin Almeinig yng Ngogledd Cymru. Ac wrth gwrs, fydd sa'n le delfrydol wrth gwrs yn bysa. Oedd yna sôn hefyd, mi ddardydd sôn, bod Plas Dol y Moch sydd ychydig i fyny, rhyw filltir neu ddwy fyny'r Dyffryn, bod hwnna i fod yn gartra ha i Hitler. Mi ddisgwyl yna fam yn ardal Trawsfynydd yn ystod y rhyfel. Be'n union ddigwyddodd sydd wedi? Ar un achlysur, hynny ydi ar y 6 o Dachwedd 1940, ddoth na un awyren yn arbennig a rhedeg ar linell, be'n yn alw yn bombing run. Ac dyma fo, da chi'n gweld, ar y map yma, yn dangos y llinell o Tomen y Mur i Plas Capten. Mae'r llinell mwy neu lai i'r dwyrain ac yn gofochrog ar ffordd fawr o Blaena i lawr i Dolgella. Yr A470 ma'n gofod, te. Wel, oedd na amball un wedi i gwllwyn yma, lladdwyd chydig o fistych dwi'n deall, a rhoddwyd y das wair ar dan yn Tomen y Mur. A mi ath dros y llwybr yn gynta ac wedyn yn ôl, ac wrth gwrs mae'r llinell yn pasio bron iawn reit ar ben stesion Trawsfynydd. Felly hwn oedd y target? Dwi'n meddwl na dyna beth oedd o. O pam fysa nhw yn nelu am Trawsfynydd? Oedd o'n bwysig yn y pryd, li? Wel, wrth gwrs, oedd y lein mewn bod adag hynny, mae wedi cael rwan, ond oedd Royal Artillery yn Bron Abar ac lle yn ymarfer, ac wrth gwrs, oedd bob dim yn dod efo'r tren, ac oedd na sightings yn traws, ac wrth gwrs, mi fysa yn dipyn o draffath i bawb petan nhw'n taro'r sightings. Oedd y bobl leol o'n meddwl bod cysylltiad Haw-Haw ar ardal i wybodaeth o ma dyma sydd oedd yr Almaenwyr yn cael gwybod? A dwi'n meddwl eu bod nhw. Oedd yna sôn bod Haw-Haw wedi deud yn uniongyrchol fysa hyn yn digwydd? Nid bod o am ddigwydd, ond dwi'n deall bod o wedi crybwyll wedyn bod o wedi digwydd. Ac felly dwi'n meddwl rwsyd bod na rhyw wybodaeth wedi cael ei roed gyn Haw-Haw. Germany calling, Germany calling, Germany calling. Here are the Reichs under ambush. Station Bremen and Station DXB on the 31-meter bend. You're about to hear our news in English. Of all the tirades that Churchill ever delivered against the Führer, the National Socialist Germany, his broadcast last Sunday was the most violent and uncontrolled. It is quite clear that Mr. Churchill is worried. Why? Because the Führer did not oblige Mr. Churchill by waiting before attacking. By striking first, Hitler has destroyed, and in his own time, the plan which Churchill appears to have been secretly nursing as the only method whereby Britain could hope to win the war. Let me assure all of you who are listening that the German Luftwaffe will strike, strike, and strike again. They will strike at your factories, strike your military camps and bases. German bombers will tear your towns and cities apart. German ships will pound your harbors and systematically destroy all military targets. Mi fydda Haw-Haw yn dweud ar ei broadcast fod y Germans yn mynd i fomio maes Gyrchan, a mewn chydig nosweithiau wedyn, bydda'r planes yn dwad. Ni'n ganol blackout tra fydda bomia'n disgyn. Oedd Haw-Haw wedi byw yn Abertwyth, wel,
oedd e'n nabod y strydoedd ar ddinas yn dda, ac fe fydde'n enwi strydoedd ar ei broadcasts. A wir i chi, fe fydde'r strydoedd hynny'n cael ei bomio. Roedd na ffatri munitions yn Llanberis. Neu cacodd yr enw lleol ani. Dwi'n cofio'n dda Lord Haw-Haw'n dweud ar y radio byddai'r Germans ni bomiau. A'r noson wedyn, bydd y mynyddodd o gwmpas yn wenfflam. Y mytholeg arall o'n datblygu oedd y bod o'n medru rhagddweud yn gywir pwy ddinas o'n mynd i gael ei bomio, dydwch chi. Nawr, dwi'm yn credu bod o wedi deud gymaint hynny, ond bod pobl wedi mynd i gredu bod o wedi deud. Ac felly wrth gwrs oedd o'n cael dylanwad mewn amser gythryblus pan oedd y nyrfau pobl ydych chi ynglyn â rhyfel. Dyna'r math o fuddoleg ddaru ddatblygu ynglyn â fo. Ddari chi hun wedi gysylltiad â Lord Haw-Haw. Sut digwyddodd hynny? Wel, yn 1945, noson ola rhyfel yn afwyd fi yn yr Almaen, ac oeddwn ni mewn ysbyty yn Lüneburg, ac o'n i'n hollol anymwybodol am ddynnodia, ond wedi deffro mwy neu lai, darganfod y rhyfel wedi gorffan. Ac oeddwn ni mewn rhyw ystafell fechan efo 5 arall, 6 o'n i gyd, ac un diwrnod ddoth yr pen meddyg, y Colonel Fotheringham, a mi ddoth o i fewn, engradur neis iawn, engradur o'r hen ryw, ac mi ddudodd, gentlemen, medda fo, we have captured Lord Haw-Haw, and he's been injured, and I have to get him better to send him back to the United Kingdom. I want your word as officers and gentlemen that you will make no attempt on his life or harm him in any way. A dyna ni gyd yn dweud, well, if we get half a chance, we'll kill the bastard, medda ni, te. Nawr, beth sydd y syndod i ni heddiw wedi meddwl wedi sylweddoli, dod o ddim bron 20 oed pran y crocwydo. Dyn ifanc oedd o felly. Fanwyl Margaret. Hwn fydd fy llythyr olaf at ydi. Erbyn y bydde di'n darllen y geiriau hyn, mi fyddai wedi mynd. Dwi'n falch o gael marw dros fy nelfrydau. Ac mae'n ddrwg gen i dros feibion Prydain Fawr. Fi farw heb wybod pam. Mae rhywbeth yn chwerthinllyd yn y ffaith, a mi na ar un cyfnod yn fodlon dweud celwydd i gael pasbod Prydeinig. Mae'r celwydd hwnnw am hanfonodd i'r crocbren. Efallai mae oherwydd benwogrwydd, mae Prydain yn mynnu dial drwy fy nghrogi. Fydai hyd yn oed Churchill ddim gwarantu fod 6 miliwn yn gwrando'n gyson arno ar y radio. Erbyn hyn, does gen i ond 20 munud i fynd. Pan welais i ti'n gadael gynnafach, fe orffennodd fy nhipyn bywyd deiarn. No measures of tyranny that any foreign foe can introduce will shatter Germany. Germany will live. You may not hear from me again for a few months. I say, es lebe Deutschland, Heil Hitler, and farewell.